Good evening, guys. Naisikde nokbar watui nokbar phaimani marungui tongkha sidano. Puilate o marungjak gang kisa komisi nokla angkhorak siyo kirui pas angkhorak liya. Nahadi blai rok marka sukru kalang bake si nokla rok. Marungkha skin phaike wati ke pas phaya nokbar simse phayo. Phung kaham hai teisa next morning gonorok no lamsuk phiyo. Sung tini hingke sejna bai dal songui sanai hingke sejna ko oros haijak odek saika yango hingke dal chomjak kosumui tongtung hinui chomui rwmani tabuk khe rugui siri sinai ko boksajak dal kutugui si tongkha mo horkom khaijakni bagui kutugliya ko yango hingke thok rwjak karayo moso yokna bagui ko moso yogui tongo tabuk khe thok ko moso baji khai tongo som rwkha tabuk hingke tini hingke mui bo thokchinayo mo hainchina mona sitra haibo mui ko thokusido sotui rwkha tabuk hingke kormona bagui color naithokna bagui moso moji hingke sejna khichonnai lo ko tabuk khe sejna rwi swnai moso bo moji khaba sejna kisa moji ui baji khainai lo dal butui rwkhlai rwnai ro naitung din rok paisak ang bahai ke mui song nukmanai tabuk hingke ang dal rwsinai butui ko tabuk khe dal rukhlai rwsinai naidi kisa rwjak butui rwkha amo tabuk swkang khainai dal rok gelerui dal kunigjaknai kring bagui tam del aswk gereliya mungra situng chwng tini teisa hain hai arom laijak tini hingke kwbang mankha norok no rommani ke phunukliya romoi tuphaimani simi se phunukmansio bayapsong naidi bwswk mar khe lomlaikha chwng tini kwthang siko bakske koita mankha tini le waisa khowai ni sikhogo waisano mankha kwbangma amono baksa phalnai baksa chanai turi khero tei light tamasa tongsio kwnaisik light tiya bo tini ang belai no tongthokjaka ang rommo tini khe kwbangma mano amai ke waisa pan maya khu hey ani chakmara da achaikha naina ra musung ka phunuk rwnai tui phaimani bagui kwbang tongkha ro ang hey achaikha nare achaikha ani chakmara thalik blai rwkhang tonkhe peplai manglak se hinai ang sal 2 da sal 3 tong pore pe thalik blai nori rwkha logui manglak hinai achaikha naidi iko happen je baksa kokoi ingthangka achaikha tui rwnai tabuk abono tui rwgrana tui da phai tongkha naigana supply tui o phaiko tui rwgana swkang hingke kangrong achaikha hingke kangrong bo tui rwi swinai tabuk
사동니 마르케노 사동 뚱고 미키동럭 다보 까이파나스 함야 비루 파는세 허요 너무 어르르 많이 시양 고속 파이야 볼래 콜로부 전야 한간 딱 공랑 바 애기 짜장나이 콜로부 마르나이 박사 페플라이 똥쿠 지컨 때때가 나지 다들레 사동니 트야 타나 시도 어르 게 바잔디 너 미키 부슬리 파이투 부이 까이리 피나이 서바이로 루비아로 뚜이 고섬리 전나 지루이 토클로비리 피우나이 tamni hingke takhum tongo takhum egi khibani siabon bagui omo jaga se saigya belek kwbang kaije khana saplai ma thadiri gana thaka nasila wak ada dok khuja khatai sa sta wa lathrok so waro bolok so waro kisari nyai gana wak na ada torokhe baltingo mai ton mani ara khuje kana te sa wakna dari fikirna gunda khukero tok er huno nyogo sma tono tikisa gundak marna sekanyaku talang tangsinai ada sana mukang kolong mak ye nasila ya yang nasila sana ke yang nasik deh ngaranya aja nah wakat ke sana tidur kerman tandang jadi rokok syuhan sih sorry he tamzana ada besar thayang itu wak nasik deh hasi ada rekangke buku sih nagrau sih cade